Haokaphok kapi kasang 3, mikumowui takatung. Varena sākakhui ramsā saikorawui ngachaili Varena awor themmeikapsai. Ana shanao chili hānga, yāmgui chili khalei thingrongbingwui athei kaikha nani mashaipaimara da Varena hāngla? Chieina shanao china Vare chili hānga, inina yāmgui chiwui thingrongbingwui athei chi shaipaiserra. Kha Varena hānga, yāmguiwui alungthungli khalei thingrong chiwui athei mashaipaimara. Kasing eina tangda masingzipaimara. Singziakha thira ji. Kha Vare china shanao chili hānga, nani mathimara. Varena thei kaje, nanina hi shaikhaleoda naniwui mik rākhaora, kala kashi kaphā theida Vare thāhaora. Chieina shanao china thingrong chi kashak kazāwui vang matheida kathei eina, kala mikli ngayam ngasak kahai eina, kala thingrong china thangmei ngasaka jihaoda, ana chiwui athei chi khuida shai. Kala agaharalila kateokha mi, kala ana shai. Chieina aniwui mik rākhaowa, kala ani asāmsai eina khalei chi theihaowa. Chieina anina khaora theina khop kazem khuilaga ngavai khavai sākhui. Zingyin lam Proho Varena yāmguili yaothui kharāwui pheikhon shai. Chieina mi chi eina apreivana Proho Varewui eina yāmguiwui thingrongbingwui alungli ngathumhaowa. Kha Proho Varena mi chili hoda hānga, na kali leili? Ana ngahānkai, yāmgui lungli ina nawui akhon shai, kha i khamahong eina leikahaiwui vang ngacheehaida ngathum kahaina. Ana hānga, na khamahong eina leili da khipāna hāngkhala, ina nali mashaialu kaji thingrong chiwui athei shaihaola? Mi china ngahānkai, nana iwui vang khami shanao china arong chiwui athei chi mida ina shaihaowa. Chieina Proho Varena shanao chili hānga, nana khi sākahaikhala? Shanao china ngahānkai, phara china ili ning nguingasakhaida shaihaowa. Proho Varena phara chili hānga, nana hithāda kasāwui vang, shakeiwui ngachaili kala ramsā saikorawui ngachaili nali khonshi kahaina. Nawuk eina ngamen zatra, kala nawui mirin peichaoda ngalei zālaga okthuira. Ina shanao naniwui ngachaili kala nawui athei eina awui atheiwui ngachaili yangshi khangarok leingasakra. Ana nakui naikhaira, kala nana aphei machili makeira. Shanao chili ana hānga, ina nali nao khavaiwui kachot kachāng haklāk eina mataisangmira. Chotchānglāk eina nana nao pharākhuira. Chithālala nana nagaharali ningchāngchingra, kala ana nawuitungli mungra. Kala Adamli ana hānga, nana napreivawui tui khanganāwui vang, kala ina nali chi mashaialu da kaso kahai thingthei chi kashaiwui vang, ngalei hi nawui vang eina khonkashi ngasāhaira. Nawui mirin peida chotlāk eina ot sāda phāshak phāzāra. Kashat kuiva nawui vang shokra. Kala luili kashok thingnā rahā eina na ringra. Nana ngaleili malatvāranglakha eina tangda shairanra shokta phāzāra. Kaje nali ngalei eina sākakhuina, na chifana, kala chifa ngasāluira. Mi china apreivali Eve hoi, kaje ana kharing saikorawui avavana. Kala Proho Varena Adam eina apreivawui vang sāhui eina kachon sākhuida anili ngavaimi. Yāmguiwui eina Adam eina Eveli chihokahai. Chiwui thili Proho Varena hānga, yanglu, mi hina ithum akha thāda kashi kaphā theihaira. Ara apāng eina kharingawui thingthei chi khuishaiakha mashimānla ringhaora. Chiwui vang eina Proho Varena ali shumkhui khavai ngalei chili lui ot sākhavai Eden yāmguiwui eina chihohaowa. Ana mi chili kashamshok haowa, kala kharingwui thingrong shongfa chi mayon khavai Eden yāmguiwui zingsho shong cherubim kala achikun peida nganingung nganing khavā meiwon kashoka raikhai akha da haihaowa.